nyoe pakiban mak. Ya, kon pakiban tanyoe. Pakon? Karena tempat belajar utama anak-anak yaitu dengan ibunya. Ya, tanyoe lalé dah bidana peka. Paléng na turi tanyoe. Tanyoe paléng watèe woe tadeungoe seureuta aneuk, ha. Asai peurumoh tanyoe subré, pula aneuk ban-ban, tanyoe ban-ban meukawen na, ban-ban lahé aneuk, aneuk phôn na. Ka cacang aneuk, ka carông dijak, ban carông dimari, nyan peurumoh watèe tanyoe woe, méh moh meuseureuta. Bang e, bang e, peulubang turi neubang. Pakon lé? Ka jijak aneuk tanyoe bunoe. Uroe jih bang kalon kok lhèe boh langkah, bunoe, peuet boh. Lagèe nyan kamoe. Ka oh lé, ha. Nyan, meunyoe kamoe warga, oh, bakot aneuk ayah. Man nyan mantong, ha. Bakot aneuk ayah. Bang e, bang e. Aneuk tanyoe bunoe kan. Ka carông mari. Mampu ikut ka carông ikut, gak apa-apa. Ya, ya. Kok kebanggaan mak kau. Bangga tanyoe kau. Kamoe ayah pakiban kamoe, kamoe respon paki. Oh, bagus, ya. Cuma nyan mantong. Cuma leubeh kamoe ureueng inong bak ayah-ayah. Peue mantong keujadian bak aneuk, hantom kamoe peusom bak lakoe kamoe. Meunyoe gèt, kamoe ceurita. Meunyoe kadang-kadang bak rab musibah pih kamoe ceurita. Cuma awak ayah beuhuköm biôh bèk bagah na jaroe. Contoh, sidroe aneuk. Lagèe contoh sidroe ureueng inong meulipeugah bak lakoe. Bang e, bang e, tuan. Peue bang turi nyoe? Pane bang turi bang, bang woe. Bang e, aneuk tanyoe rak rot, rot nyoe bang e. Untung bagah bukalon nyoe bang e. Nyan respon tanyoe bak agam pakri mantong. Cit ma ai lala. Ha, peugah. Cit ka na meudedek lé maté ka. Mata lé ho. Nyang peunoh aneuk asal Allah. Oh. Tak, tak apa kali. Apa lagi nyan lakoe wai na. Ka lagèe nyan, sang-sang jih ka peuduli ka. Sang gurah nyan. Nyan watèe teungoh beungèh, jak jon, jak jon, jak bak ayah nyoe.